Pas da gan Rees at Twamley. Twamley, erbyn Williams. Twamley tu mewn i Williams, bel ar draws. Caernarfon yn clirio'r perig. Bel yn ôl gan Cummings. Tuag at Green. So gyfle am groesiad. Oes. Disgyn i Twamley. A dlamu oedd ar Gossett. Allan am gig gornel. Danny Gossett. Galw amdani ac yn derbyn y bel. Chwilio am rhediad. Rob Hughes. Hughes yna flaen Ashley Morris. Ac o rhaid i'r golgeidwad fod yn effro yn y diwedd. Pas hyfryd gan Danny Gossett. Ffeindio rhediad Rob Hughes. Ergyd nerthol Rob Hughes yn cael ei twtio dros y bar. Cyfle gorau'r gêm hyd yn hyn. Morris, chwilio am rediad Green. Bel yn disgyn i Clayton Green. Ergyd gan Green, ond heibio'r postyn, ond cic hir gan Morris. Clayton Green mewn chydig o le. Gallu cael yr ergyd i ffwrdd, ond dim yn poeni Josh Tibbets yn y gol. Hughes. Thomas. Fel i fyny. Disgyn i Sean Bradley. Ac mae Sean Bradley wedi rhoi Caernarfon ar y blaen. Chwarter awr o'r ail hanner wedi chwarae. Ôl y bel i mewn, cael ei clirio i fyny yn lle allan. Ac Sean Bradley yn sgorio gol gynta Caernarfon o'r tymor. Caernarfon 1, Pontypridd dim. Edwards yn adennill y bel unwaith eto. At Ben Wyn. Rob Hughes yn y canol. At Fo ar postyn pella. Ac mae Joe Fo wedi dyblu mantais y tîm cartra. Oedd y bel ar draws gan Rob Hughes. Disgyn i Joe Fo yn y postyn pella. Un cyffyrddiad i reoli'r bel ac y gorffan y gelfydd i gornel isa'r rhwyd. Caernarfon 2, Pontypridd dim. Cummings. Tuag at y canol. Tuag at Wright. Na'r agosa mae Pontypridd di dwad yn sicr yn yr ail hanner yma.